Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Эфиры йӕ рӕстӕгыл Моргуаты Лада ӕмӕ Къотъӕрты Аида. Диссаг у, рӕстӕг куыд тагъд цӕуы, сахаты фаты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ йе рвылбоны згъорды. Хӕрз ӕрӕджы дӕр ма сӕрд ралӕууыд, зӕгъгӕ, цин кодтам, афтӕмӕй уал йӕ фыццаг мӕй кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Лада, сӕрды мӕйтӕ хъӕздыг сты бӕрӕгбӕттӕй ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, тагъддӕр уымӕн ацӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн раст зӕгъӕм, фӕстаг ӕртӕ боны кой куы кӕнӕм, уӕд сабаты цъӕй сбӕрӕг кодтам Реком. Хуыцаубоны Ольгинскӕйы Цыргъобауы куывд. Знон та ирон адӕм Уациллайы кӕнӕ Елӕйы Дыгургомӕй афтӕ хонынц, ракуырдтой бӕркадджын хорззад ӕмӕ хорз фадӕттӕ йӕ бафснайынӕн. Бӕрӕгбӕттӕ комкоммӕ эфиры фенӕн уыд социалон хызты, фӕлӕ сыл ноджы бӕстондӕр ныффыссынц дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Хӕдӕгай, кӕд афӕдзы дыккаг ӕмбисӕн газеттӕ ӕмӕ журналтӕ нӕма рафыстат, уӕд фӕтагъд кӕнут. Куыд цӕуы ацы ахсджиаг хъуыддаг, уый тыххӕй уын равдысты радзурдзыстӕм, аныхас ма кӕндзыстӕм Хӕххон аграрон университеты дӕсныйӕдты армукъа куыд ацыд, ууыл дӕр. Ма радзурдзыстӕм космонавтикӕйы скъолайы бӕллицты тыххӕй дӕр. Стӕй ма ӕрбахуыдтам ӕрӕджы ӕхсӕрсӕттӕг кӕмӕ суазӕг кодта, уыцы адӕймаджы дӕр. Алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл. Райдыдтам. Ацы бон ӕрмӕст 80 азы размӕ Мӕскуыйы Сырх фӕзы Уӕлахизы парады ацыдысты фашистты ныхмӕ тугкалӕн хӕст чи рамбылдта, уыцы хъӕбатыр хӕстонтӕ. Алы фронты минӕвӕрттӕ, ӕрыгон, фӕлӕ сгуыхт ветерантӕ ӕгӕрон рӕнхъытӕй цыдысты къӕвдайы бын. Парады командыгӕнӕг уыд маршал Константин Рокоссовский. Йӕ цӕттӕдзинад та йын сбӕрӕг кодта Георгий Жуков. 1945 азы парад баззад Уӕрӕсейы азфысты цыфыддӕр знагимӕ тохы уӕлахиз ӕвдисӕнӕн. Цы кадртӕ уынӕм, уыдонӕй бӕрӕг дары Советон Цӕдисы тых ӕмӕ хъомыс. Ахӕм бӕстӕйыл та фӕуӕлахиз уӕвӕн нӕ уыд. Ӕдӕппӕтӕй Уӕлахизы парады архайдта 40 000 ӕфсӕддоны, 34 маршалы, 249 инӕлары. Цӕгат Ирыстоны кадджын Цӕгат Ирыстоны кадджын парады нӕ республикӕйы минӕвӕртты дӕр архайдтой. Ир уыдоны хсӕн Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ Плиты Иссӕ, Мамсыраты Хаджумар, Карсанты Хъазыбег, Кутузовы ордены ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны кавалер Бӕтӕгаты Солтанбег ӕмӕ ӕндӕртӕ ӕдыппӕтӕй уыдысты 48 ирыстойнаг хӕстоны. Айда, афтӕ дӕ ӕваст куы афӕрсон, уӕд ма зӕгъ, цавӕр газеттӕ ӕмӕ журналтӕ уарзыс кӕсын, кӕнӕ та дарыс дӕ зӕрдыл? Раст зӕгъгӕйӕ, дӕ фылдӕр мӕ зӕрдыл дарын уый, ӕмӕ нӕм уыдис алыхуызӕн газеттӕ, фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг фылдӕр мӕ рӕстӕг ӕрвитын социалон хызты, фӕлӕ раздӕр та Рахизфарсы цард, газет «Северная Осетия» ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕрмӕст сӕм бафтаудзынӕн «Пионерская правда», «Крокодил», «Мурзилка». Уӕвгӕ, советон дуджы алы адӕймаг дӕр уарзта ӕмӕ каст газеттӕ. Нырыккон Уӕрӕсейы цӕрджытӕн газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ӕппыныдзух кӕсынц сӕ 14%. Мыхуыры фӕрӕзтӕ йӕ къухмӕ чи райсы, уыдонӕн сӕ 66% сты, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдон. 15% та 45 азӕй 60 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм адӕймӕгтӕ. 16 азӕй 24 азы кӕуыл цӕуы, онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ кӕуыл сӕххӕст, ахӕм кӕсджыты нымӕц 1% йеддӕмӕ нӕу. Гъер зӕрдӕхсаинаг бӕрӕггӕнӕнтӕ баст сты социалон хызты райрӕзтимӕ, фӕлӕ уӕддӕр газеттӕ арӕх фӕтых вӕййынц гаджеттыл. Зӕгъӕм, бастдзинад лӕмӕгъ кӕм у, уыцы бынӕтты, метройы, поезды, хӕхбӕсты. Ныртӕккӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ адӕмы канд хабӕрттимӕ нӕ зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сӕ ахонынц зӕххы къори алы рӕттӕм, зӕгъӕм, интернет кӕм нӕй, уырдӕм. Стӕй ма газет бахъахъхъӕнӕн ис исты зӕрдылдаринаг ӕрмӕгимӕ. Рагзаманты цаутӕн аргъ чи кӕны, уыдон дзы пайда кӕнынц. Адӕймаг ахъуыды кӕнид, мыхуыры фӕрӕзтӕн фидӕн ис, зӕгъгӕ, фӕлӕ цард куыд ӕвдисы, афтӕмӕй газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны компани фӕстаг азты бӕллиццаг нӕу. Уымӕн йӕ аххосӕгтӕ ӕвзарӕм йӕ рӕстӕгыл. Абон нӕ уазӕг у газет «Дигора»-йы сӕйраг редактор Сакъиты Эльбрус. Йемӕ дӕ изӕр хорз, Эльбрус. Хорз, Эльбрус. Кезӕры хорз уӕд, сымахӕй дӕр Хуыцауы саразы уӕд. Дӕхуӕдӕг ӕновудӕй косис нӕ маддӕлон ӕвзаг багъӕуай кӕнунбӕл. Аидӕ дӕр афтӕ. Гъо. Ма дӕ уомӕ гӕсгӕ амонун ма дӕ рӕстӕги райстай маддӕлон ӕвзагбӕл журналистики премий лауреаттӕ. Бузныг, гъо. Гъудей кӕнун ечи гъуддаг ма е дӕр хуарздзийнадӕй. Ечи преми ке седер разӕнгард кӕнуй ӕригон журналистти Салам берӕ. Стыр бузныг дын. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр уӕ газет дӕр фӕхайджын ис уыцы премийӕ Вейрадейн. Дыууӕ хатти райстан ечи премия. Фӕлӕ уӕддӕр аныхас кӕнӕм абоны цардыл мыхуыры фӕрӕзтӕ адӕм куыд фыссынц, мӕнӕ абон ӕнӕхъӕн бон нӕ уыдис бастдзинад, растдӕр зӕгъгӕйӕ та интернеты аххосӕй адӕм схъизӕмар сты, нӕдӕр социалон хызтӕм бацӕудзынӕ, нӕдӕр бастдзинадӕй спайда кӕндзынӕ. Ӕмӕ уый та ууыл ногӕй дзуры, ӕмӕ ахӕм уавӕрты уӕддӕр хъӕуы газет, цӕмӕй информацион уацары ма бахауай уый тыххӕй. Нӕ уарзун хецауадӕй дӕнцитӕ хӕссун, фал беребӕл нӕ цӕуй ечи гъуддагбӕл. Нӕ бӕсти президент Путин сӕрмагондӕй загъта, багъӕуай кӕнун гъӕуй мухури фӕрӕзнитӕ, газеттӕ, журналтӕ. Уой туххӕн ма етӕ ку нӕ багъӕуай кӕнонцӕ нӕ национ уодварни хӕзнатӕ, уӕд сӕ мӕнӕ интернеттӕн дӕртӕ ба нӕ мӕнӕ федтай, минкъий исти бӕлах ма социалон хизӕгтӕ фӕттӕхдзӕнцӕ ма се берӕ цидӕртӕ фесӕфдзӕй ма уин нӕ бариссерджан. Мӕнӕ мухури фӕрӕзнитӕ ка ӕй, етӕ ба ӕносон ӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба нуртӕкки беретӕ сӕ ӕргом уоййасӕ не здахунцӕ. Удта мӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ цӕуй, дзоргӕ берӕ кӕнӕн, кӕнгӕ ба нӕ. Хенри зонетӕ мӕнӕ ӕрӕги ба берӕ дзорун, цӕмӕй райсӕн закъон нӕ республики паддзахадон ӕвзӕгти туххӕй. Ма ма нӕ чуавӕр закъон гъӕуй Конституций финстӕй. Ма ма чуавӕр закъон. Удта хатир бакӕнтӕ, кӕд не взаг маддӕлон хонӕн, уӕд нӕ маддӕлтӕ уарзунӕн дӕр гъуама нин закъон уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхе ӕцӕг ирон-дигоронбӕл ка нимайуй, е фиццагидӕр зӕгъа, хайдуай мӕнӕ ме взаг багъӕуай кӕнун, ӕвзаг багъӕуай кӕндзӕнӕ ма киунугутӕ журналтӕн дӕр кусайут. Ма гъулӕггагӕн ечи гъуддаг ба рӕстмӕ нӕ кӕнуй. Уыцы закъон цӕмӕ хъӕуы, уый дӕр зоныс, дӕр зоныс, цӕмӕй официалон гӕххӕттӕ нӕ бон уа фыссын. Ныртӕккӕ официалон гӕххӕттӕ Мӕнӕ нур ба кӕнӕ уадзуй. цӕуынц, закъон ын хъӕуы уӕддӕр сфидар кӕнын. Ма закъон дӕр искӕнӕнтӕ, фал уӕддӕр зӕгъун, фиццагидӕр гъуама адӕймагӕн мӕнӕ уа а закъон. Уый раст у. Майджы закъонӕй архайа. Хатир бакӕнтӕ уӕхӕн дӕнцӕн ӕрхӕссӕн мӕ фидӕ рохсаг Е фӕстаг ӕнзти сӕйгитӕ кодта мӕ мадтӕй, мӕ католик кӕнтӕ нӕ адӕми съезд дууӕ бони цудӕй, ма ба цудӕй мӕнмӕ гӕсгӕ рагуалдзӕги. Дууӕ бони фӕццудӕй. Ма мӕ фидӕ кӕсуй, кӕсуй. Уый нӕуӕдзӕм азты кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Нӕуӕдзӕм азты куы цыдис. Ма мӕ кӕсуй, ма чизи кӕнис, нихъхъан кӕнӕ, уотемӕй дӕн цудӕй. Ма ба мауадзӕ. Дуккаг бони зӕринӕ хемӕй фӕрсун зӕгъун, хайдуай хуарз адтӕй ма дзӕгӕ хъӕбӕр рӕсугъд фӕдздзурдтонцӕ, хъӕбӕр зундгин дзубайнтӕ, фал еу гъуддаг нӕ балӕдӕрдтӕн маче, ачанс таумӕ гъавунцӕ ӕви нӕ. Ома, дзубанди хуарзӕй, фал гъуддаг гъӕуй. Ма ӕвзагбӕл цийфӕнди ку фӕдздзорӕн, кӕнгӕ ба ку нечи кӕнӕн, уӕче нӕй. Ма Ма иугӕйттӕй нӕ скӕндзынӕ, уым хъӕуы хицауадимӕ бастдзинад ӕмӕ архайынц. Цалынмӕ бахатыр кӕ бӕстондӕр нӕ райдтам ныхас кӕнын, уӕдмӕ уал хорз уайд, ӕвӕццӕгӕн, Ермана нӕ уацхӕссӕг ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уый ӕмӕ гъер мыхуыры фӕрӕзтӕ хъӕуынц адӕмы, уый алчидӕр зоны. Ӕмӕ раст нӕ уыдзӕнис, гъер афтӕ куы зӕгъӕм, сӕ бӕсты сын адӕмы бӕсты дзуӕппытӕ куы раттӕм, уый дӕр мӕм гӕсгӕ бынтон раст нӕу. Ӕмӕ уӕдӕ нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алиса афарста Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты, рафыссынц газеттӕ ӕви нӕ, стӕй сӕм куыд афойнадыл бахӕццӕ вӕййынц, уымӕй цы загътой, уымӕ ма байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Афтӕ арӕх нӕ. Уымӕн ма ныртӕккӕ интернеты хабӕрттӕ нӕуӕг хабӕрттӕм рацӕуынц, фӕлӕ нӕуӕг хабӕртты йеддӕмӕ фӕхъӕуы арфдӕр мӕнӕ царды тыххӕй цыдӕр хъуыдытӕ, уыдон дӕр фӕхъӕуынц. Мӕ уыдон та газеты. Фӕлӕ стӕм хатт. Мӕхӕдӕг нӕ рафыссын, фӕлӕ мӕ бабу рафыссы. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, цавӕр газеттӕ рафыссы? Рӕстдзинад, ӕвӕццӕгӕн, о, рӕстдзинад. Нӕ. Ӕмӕ сӕ цӕмӕ гӕсгӕ нӕ фыссыс? Ныртӕккӕ ахӕм афон у, интернет алцыдӕр ис, ӕмӕ ма мӕ хъӕуы газетты кӕсын. Нӕй, абон ахӕм бонтӕ сты, ӕмӕ алцыдӕр хабӕрттӕ интернеты кӕсӕм, Иристон ТВ-мӕ кӕсӕм. Мӕ газет нӕй пайда ошбу. Рафыссын. Мӕ цавӕр газеттӕ рафыссыс? Рӕстдзинад нӕма. Ирыстон Осетия. Не рафыссын буде, честно говоря. Мӕ цӕй тыххӕй? Ам нӕ вӕйм буде лӕгуыдысӕн буде тыххӕй. Нӕ хиуӕттӕ фыссын иулӕг бирӕ кӕнын. Ӕмӕ цавӕр газеттӕ рафыссынц? Уый дӕр нӕ зоны, фӕлӕ уый точно хъуыды кӕны, Рӕстдзинад уый газет. Хистӕртӕ фыстой, мах та куыддӕр кӕсгӕ сӕ нӕ кӕнын. Мӕнӕн нӕ бантысы. Ерыс уӕддӕр интернетимӕ афтӕ балымӕн дӕн ӕмӕ уым рӕвдздӕр ахсын. Фӕлӕ тынг аргъ балхӕнын газет. Фысгӕ нӕ ракӕнын, фӕлӕ йӕ балхӕнын. Ме млӕмбынӕг ӕркӕсын, уӕд ӕвӕццӕгӕн гӕххӕттыл кӕсгӕ газет хуыздӕр у. Хъуыды дӕр адӕймаг ӕндӕр хуызӕн фӕкӕны. Рӕвдз кӕсгӕ йӕ интернет цӕстытӕ дӕр халынц, фӕлӕ газет гӕххӕттыл куы кӕсай, уӕд та мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ хъуыдытӕ ӕндӕр хуызӕн вӕййынц. Стӕй гӕххӕттыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕй йын фесафӕн гӕххӕттыл фыст газетӕн. Ернермӕг федтам, адӕмӕн сӕ фылдӕр хай афтӕ дзурынц, ома газеттӕ нӕ фыссӕм, уымӕн ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй балымӕн стӕм интернетимӕ. Ацӕргӕ адӕм дӕр фылдӕр интернетмӕ райдыдтой се ргом здахын. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ фӕстаг лӕгимӕ ӕз дӕр разы дӕн, куыд загъта, интернеты ауайы, ӕркӕсы, фӕлӕ газет та хъуыды кӕны. Газеты ис аналитикӕ, нӕ? Афтӕ нӕу? Хъуыды дӕм дзы ис, о, аналитикӕ ис, адӕймагӕн ахъуыды кӕны, уӕхӕдӕгӕй газетты дӕр. Дӕ газетты дӕр нӕм ӕрбахастай ӕмӕ сӕ ныууагътам. Рӕстӕг куд цӕугӕ цӕуй, уотӕ алли гъуддаг дӕр ӕййивджийнадӕ цӕуй, уотӕ мах кусти дӕр ӕй. Ма еу гъуддаг зӕгъуйнаг дӕн. Газет «Рӕстдзинад» арӕзтӕй куы скодтонцӕ, евгъуд ӕноси инсӕймаг ӕнзти, уӕд ӕй хъӕбӕрдӕр уой туххӕй скодтонцӕ, ма адӕн фулдӕр уруссагау кӕсун нӕ зудтонцӕ, ма цӕмӕй паддзахади хабӕрттӕ зононцӕ, уой туххӕн ба ирон маддӕлон ӕвзагбӕл искодтонцӕ ечи газет. Нур рӕстӕг рацудӕй, ма хабӕрттӕ газет нӕма рацӕуй, цӕ адӕн еугудӕр фӕззонунцӕ. Уомӕ гӕсгӕ ба газет фулдӕр ӕргом здахӕ мӕнӕй нур куд загътай аналитикӕмӕ. Зӕгъӕн, чидӕр ӕмбурд ӕрцудӕй, уӕд мин дууей ма дзорӕ ма кӕсӕ радзубанди кодта, кӕсӕ адтӕй, уони мин ма дзорӕ. Фал мин радзорай, чварстамӕ ӕркастӕнцӕ, ма куд хуӕздӕр исраст кӕнуй, ма хеуӕд адӕнӕн дӕр дессагдӕр уодзӕй еуӕй. Иннемӕй ба, куд зӕгъун, беретӕ газеттӕй чидӕриддӕр хезунцӕ, мӕнӕ эдикай къӕсибадӕг газеттӕ, уони хузӕн хезунцӕ. Мах ечи ӕрмӕгутӕ нӕ мухур кӕнджан, уой туххӕн ма махӕн ӕй адӕмон газет, ма мах адӕмӕн хуарздзийнадӕ хӕссӕн. Алли дам-думтӕй сӕ ма ерхӕфсӕн фасонти. Ма хеуӕмӕ гӕсгӕ, ма кудзон хеуӕбӕл архайӕн. Уотӕ нӕ дзон манен еугурдӕр ӕнтӕсуй. Фал ма дессаги кӕсуй ма газет нӕ кӕсӕй, куй багъӕуй, удта ӕрбамедӕг уй редакцимӕ. Е нур айдагъ мах газети уавӕр Рӕстдзинад дӕр еуӕхӕн сагъӕссаг уавӕри. Ӕппӕт мыхуыры фӕрӕзтӕ. Мах нӕхуӕдтӕ ку нӕ багъӕуай кӕнӕн нӕ национ мухур, уӕд нӕмӕ еуварсӕй неке ӕрбацӕудзӕй. Ма ци зӕгъуйнаг дӕн? Е нур ачи анз инсӕй анзи косун ачи бунати. Ма инсӕй анзи хече еудадзугон сӕри незминӕй хӕрдмӕ нӕ хезуй тираж. Раздӕр ма уотӕ уидӕ ма чидӕр директор рафинсидӕ берӕ, ма сӕ истонцӕ, нӕ истонцӕ ба бӕрӕгдӕр не сидӕ. Мӕн ба уотӕ цӕмӕй алли адӕймаг дӕр ӕхуӕдӕг рафинса, ма ӕхуӕдӕг рафинса, удта ӕнӕмӕнгӕ кӕссӕй. Ма хенур мӕнӕ хадир багадӕ мухури. Мӕнӕ ачи анзи дуккаг ӕмбесӕн рафинстонцӕ еугурӕй цуппарсӕдӕ адӕймаги. Гар Иристони цуппарсӕдӕ адӕймагемӕй фулдӕр нӕййе дигорӕнттӕ кенӕ дигорон ӕвзаг кӕмӕн гъӕуй, уой дӕр мӕнӕнӕн се рдӕг рафинстонцӕ. Ирӕфи райони разамунди фӕрци райони хецау Хамихъоти Роберт. Фӕннинагъаз кодта уой размӕ дӕр Цагъати Сослан, Дигори райони хецау. Хъӕбӕр разӕнгардӕй бавналдта, хъӕбӕр разӕнгардӕй скодта ечи гъуддаг. Фӕннинагъаз кӕнунцӕ ин рохӕнттӕ ес Хидирти Валерий Лешкени. Ӕма гъун адӕймагӕй ма ӕхе харзи алли хатт дӕр рафинсуй газеттӕ. Иннӕ радугӕ уой директор Тавасти Эльбрус. Еуӕхӕнтти фӕрчи. Фал еу гъуддаг зӕгъуйнаг дӕн. Уотӕ еу адӕймаг еу сӕдӕ еу дӕсӕмӕ дууинсӕй ку рафинса, уӕд уотӕ уайуй ма цума лӕварӕй и газет туххӕй дӕр кӕмӕн кӕнӕн. Майдӕр раст нӕй. Ды ской кодтай уӕ районты, ома Ӕрӕфы районы ӕмӕ Дыгуры районы. кой, фӕлӕ ма мах иу дӕнцӕг фӕнды ӕрхӕссын. Раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй ныртӕккӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ алы ранмӕ дӕр бахӕццӕ кӕнӕн ис. Ӕхсызгонӕй хъӕуынц, интернет кӕм нӕй, уыцы рӕтты. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Мӕскуыйы нырыккон царды хорзӕхтӕй цух Мӕскуы йӕхӕдӕг нӕу цух нырыккон царды хорзӕхтӕй ӕмӕ ӕрмӕст дзы нӕ фаг кӕны ирон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Мӕнӕ диссаг лады ирон номимӕ хӕрӕндӕттӕй иуы хицау Къыбысты Рузвельт рафыста ирыстойнаг газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Уымӕй дӕр цалдӕр экземпляры, цӕмӕй Цалдӕргай. Цалдӕргай у. Цӕмӕн уыимӕ та йын фӕлтау йӕхи афырсӕм нӕ лады? Табуафси, нӕ режиссертӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын нӕ мӕскуыйаг уазӕджы равдисут. Рузвельт, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, мӕ фыдыбӕстӕмӕ, де зӕр хорз, Ирыстон. Куыд ӕрцыдтӕ ахӕм хъуыдымӕ, цӕмӕй дӕ куысты бынаты ӕппынӕдзух уой Цӕгат Ирыстоны мыхуыры фӕрӕзтӕ? Мыхуыры фӕрӕзтӕ нӕм абон уый тыххӕй мӕ мӕ фӕнды дыууӕ ныхас зӕгъын. Фыццагдӕр мӕнӕ сы фӕлтӕр, сы кӕстӕртӕ нӕма ссыдысты ӕмӕ хорзаутӕм стыр ахуыргӕнӕгтӕ. Уыдон ӕртӕккӕ сӕ фӕстӕ хӕссынц тынг рӕсугъд фӕд. Уыдонӕй зӕгъын хъӕуы диссагдӕр хӕстӕ уый тыххӕй ӕмӕ нӕм ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта ӕмӕ нӕм чызг мадӕй уӕздандӕр кӕны, лӕппу та нӕм йӕ фыдыбӕстӕ йӕ фыдӕй тынгдӕр уарзы. Мӕ уыдонӕн хъуамӕ алы ран дӕр сӕ разы уа сӕ ӕвзагы мыхуыр, сӕ газеттӕ, сӕ ног хабӕрттӕ. Махӕ уыл архайӕм, ӕвдисӕм сын Куыдӕй феной, кӕсӕй йӕ феной, хӕрз хабӕрттыл сын архайӕм. Цӕмӕй сын уа канд хӕринаг нӕ, фӕлӕ ма уыной ног хабӕрттӕ дӕр Ирыстоны иронау цы ис, цы хабӕрттӕй цӕуы хабӕрттыл сӕвӕрдтам. Куыддӕртӕ фенын, райсын, сфӕнирдӕкӕ дӕр нӕм ерын ӕрхӕццӕ кой ракодта. Тусы мах тугы газеттӕ дӕр ног зал дӕр мӕнӕ тӕккӕ фестивал нӕ уыди ам сырх фӕзыл. Мӕнӕ уыд суазӕг нӕ кодтой уыдон дӕр, федтам сӕ, балӕвар нын кодтой уыдон дӕр сӕ чингуытӕ, сӕ газеттӕ, мӕнӕ нӕ бынӕтты сты, мӕ сын стыр бузныг уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ куыд загътам, афтӕмӕй хӕрӕндӕтты дӕр сты нӕ, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй адӕм та сӕхи чи рбацӕуы, зӕгъӕм, ӕрмӕст ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ иннӕты кой дӕр кӕнӕм, ӕндӕр адӕмыхӕттыты кой дӕр кӕнӕм, цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсынц, кӕд мыййаг чидӕр арфӕйы ныхӕстӕ ракӕны? Ӕмӕ ма нӕм уый уӕлдай ма нӕм ис уырыссагау сӕг Ирыстонӕй бацӕуӕн уый мӕнӕ нӕ уӕлахиз адӕмы чингуытӕ дӕр ма нӕм и, Нарты кадджытӕ дӕр нӕм ис. Зындгонд адӕм, ирон адӕмӕй кӕцытӕ фӕнды сӕ фенын, базонгӕ кӕнын. Мӕ кӕсынц, телефон айсынц, фӕлӕ сыфтӕ рафӕлдах-бафӕлдах кӕнынц, мӕ фенынц, чидӕр ног фехъусынц ирон адӕмы тыххӕй. Ӕз хабӕрттӕ сӕм ис, ӕндӕр адӕмы хатт дӕр куыд бакӕсын ис, уыдонӕн дӕр бакӕсой, феной уый. Зонӕм, рафыстай цалдӕргай экземпляртӕ, уый цӕмӕн, цӕмӕй адӕймагӕн фадат уа хӕдзармӕ дӕр ӕй ахӕссын? Уау, хынджылӕгӕй дӕр ӕй хӕдзармӕ хайсын истӕй мидӕг батухын дӕр хъӕуы, фӕлӕ тынгдӕр уый тыххӕй хъӕуы, уӕдӕ кӕстӕртӕ уыной, кӕстӕртӕ феной. Ӕхсызгон у дард райгуырӕн бӕстӕ гыццыл дардгонд куы ӕмӕ ма дӕ дамгъӕтӕ куы уынай, уӕд дын ӕхсызгон у уыдон фенын, уый тынг ӕхсызгон хабар у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, се ппӕтӕн дӕр уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Бамбӕрстам. Гыццыл бастдзинад ӕвзӕр кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ фарсмӕ чидӕртӕ хъӕрӕй дзуры. Кӕд мыййаг дӕумӕ дӕр исты фарст ис нӕ? Бузныг дын, стыр бузныг, Рузель. Кӕд ӕй фӕндуй мах дӕр нӕ газет дӕр веткӕн. Ме цӕгӕй зӕгъун, нӕхуӕдтӕ ӕрветкӕн, ма уин байуарӕд, каймӕ цӕуа, етӕ есӕнтӕ. Хъуыды хорз. Бузныг. Ир иу хатдзӕгмӕ ӕрцӕуӕн ис, ӕвӕццӕгӕн, нӕ лады. Дӕумӕ куыд кӕсы, цавӕр Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ма нӕ уазӕджы бафӕрсӕм, ныхасы кӕронмӕ дӕ чи зоны фӕнды кӕнӕ фӕсидын, кӕнӕ зӕгъын, цӕмӕ гӕсгӕ хъӕуы фыссын газет? Цубырӕй зӕгъдзӕн. Адӕймаг ам Иристони ку цӕра, уӕд ӕй ӕгъдау дӕттун дӕр гъӕуй. Ма ӕгъдау ба кутеми ратдзӕнӕ, ку нӕ арӕхсай, уӕд. Адӕймаг ӕ кари ку бацӕуй, уӕд ӕй барӕ бари хестӕри бунат дӕр багъӕуй, удта муггаги номӕй дӕр дзорун, сӕхбӕсти номӕй дӕр дзорун. Ма адӕймаг газет ку нӕ кӕса, журнал ку нӕ кӕса, уӕд кӕцӕй базондзӕй. Ма мӕмӕ гӕсгӕ ечи гъуддаг бал сагъӕс кӕнун гъӕуй. Никки ба уой зӕгъуйнаг дӕн. Бере тотӕ ракӕнунцӕ, сӕрӕуон уотӕ фӕууй. Почтӕмӕ мӕ нӕ хӕссуй газет. Машин зотӕ Почта нӕ хӕссуй, ӕрбамӕ дзорай, ма дӕуӕн почтальон нӕ хӕссуй. Етӕ дин дӕ газети ӕрфӕстӕмӕ раттӕнтӕ, фӕстӕмӕ ба дин ӕй хӕссӕнцӕ. Афтӕмӕй та почта тынг бирӕ ис, фылдӕр. Ма почтальон махӕн зӕгъун ӕнгъезуй рафинсуни аргъ кай, уой ӕртӕ хайи ку фӕккӕнай, уӕд си дууӕ хайи почта не зайуй. Ма сӕрауонӕ фӕууй, нӕ нӕмӕ ес постхӕсгутӕ. Ма раз еугур ӕхца райстайтӕ, уӕд исистӕ ма сӕ дӕхуӕдӕг фӕххӕссӕ. Куд дӕм кӕсы, ахӕм уавӕр тӕрхондоны аккаг нӕу? Куд нӕй? Ӕз ибӕл хабар рагӕй дзорун, фал мӕ фарс неке ходсуй. Ӕз уотӕ зӕгъун, цалдӕр адӕймаги дӕмӕ ӕрбадзурдтонцӕ, мӕ газеттӕ, мӕ журналтӕ нӕ хӕссунцӕ. Уӕд сӕ тӕрхондонмӕ бадӕттӕ, ма сӕ хъӕбӕр берӕ байагорун ӕнгъезуй ивар. Ивар. Фал некеди кӕнуй командир ӕвӕджи ӕзонгӕй, командир куд нӕндӕртӕ, фал Мӕ зонӕм, мах дӕр уыцы уавӕр, мах дӕр ацы республикӕйы цӕрӕм ӕмӕ газеттӕ фыссӕм, мӕ зонӕм, къуыригӕйттӕ кӕй не рбацӕуынц, кӕнӕ сӕм хъуамӕ дӕхӕдӕг бацӕуай ӕмӕ сӕ райсай, кӕд дӕ хъӕуы газет. Уый раст нӕу ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн, закъонмӕ гӕсгӕ. Нур ба мӕ хеуи дзӕуӕн фӕндуй ма Иристони алкумӕ дӕр цӕун ӕгъдауи фӕдбӕл. Ес мин си зонгитӕ, лимӕнтӕ, хӕстӕгутӕ. Ӕма хеуи корунмӕ ка ма куд нимайа, уотӕ рафинсетӕ газет. Газет ӕз мах редакций коллектив нӕхецӕн нӕ кӕнӕн, махӕй адӕнӕн кӕнӕн. Никки махӕй уой туххӕн кӕнӕн, мӕнӕ ин етӕ бакасти дӕр куд махӕй уой туххӕн, уой туххӕн кӕнӕн, ма цӕмӕй абони фӕлтӕртӕ дӕр кӕсонцӕ, уӕдта абони фӕлтӕрти фӕрчи ба ирӕзгӕ ка цӕуй, етӕ дӕр бауарзонцӕ ма кӕнонцӕ. Ӕз айдагъ газети кой нӕ кӕнун, е журнал Ирӕф, газет Рӕстдзинад, Мах дуг, етӕ. Мах нӕхуӕдтӕ ку нӕ багъӕуай кӕнӕн, уӕд нӕ истони фӕлтӕр ка еци зонгӕ дӕр нӕ кӕндзӕнцӕ. Ӕмӕ стыр бузныг дын. Раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй ныртӕккӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ алы ранмӕ дӕр бахӕццӕ кӕнӕн ис. Ӕхсызгонӕй хъӕуынц, интернет кӕм нӕй, ахӕм рӕтты. Фӕлӕ зӕгъӕм, Цы хатдзӕгмӕ рцыдыстӕм ӕрдӕбон, ӕвӕццӕгӕн, уый кой кӕндзынӕ. Уый тыххӕй зӕгъӕм, ӕрзӕгъӕм, газет бӕлвырд хицӕн кӕны электрон информацион ӕнӕрынцой хӕссӕгтӕй. Стӕй газет фӕлхатгӕйӕ адӕймаг цыма арфдӕр хъуыды кӕны, ахӕм хъуыды мӕм ис. О, уый раст лад, уымӕн ӕмӕ кӕд исчи афтӕ зӕгъы, газет гаджетӕй баивӕн ис, зӕгъгӕ, уӕд тынг рӕдийы. Нырыккон царды интернет рӕвдздӕр кусы, фӕлӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ та рацӕуы ӕцӕг журналты куыст ӕрдӕбон дӕр мӕ дзырдтам ис аналитикӕ, о, журналистикӕ, аналитикӕ, ис дзы хъуыды, апп. Стӕй ма дзы арӕхдӕр йӕ цыппӕрӕм фарсыл фенӕн вӕййы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Мах та сӕ ӕвдисгӕ ракӕндзыстӕм. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджыты руаджы сбӕрӕг сты нӕ республикӕйы фӕндзайаздзыд цӕрӕджы цы фыдгӕнджытӕ афӕлывтой, уыдон. Барадхъахъхъӕнджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй нӕлгоймагмӕ бадзырдтой цавӕрдӕр ӕнӕзонгӕ адӕм. Фехъусын кодтой ӕдасдзинады службӕйы кусджытӕ, зӕгъгӕ, кӕй сты, уый. Баууӕндын ӕй кодтой сӕрмагонд хи бӕрӕггӕнӕнтӕ йе хцайы фӕрӕзтӕ суанг паспорты фыстыты террористон организацимӕ кӕй бахаудысты, ууыл. Гъер фырадӕргӕй нӕлгоймаг картӕйыл цы хца уыд, уыдон иууылдӕр фыдгӕнджыты амындӕй ног хыгъдмӕ баппӕрста. Афтӕмӕй 1 000 000 сомы цӕстфӕлдахджыты къухты бафтыдысты. Сайдыл кӕй ӕрцыд, уый нӕлгоймаг фӕстӕдӕр бамбӕрста. Иу хатт ма уӕм сидӕм, ма ӕууӕндут ӕнӕзонгӕ номыртӕй дзурӕг ӕнӕзонгӕ адӕмы ныхӕстыл. Нӕ иннӕ амынддзинӕдтӕ дӕр уын хъуамӕ баххуыс уой. Кӕсут-ма. Ири равдисӕм ныл адӕмӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уый. Ныртӕккӕ не вдисынц нӕ режиссертӕ, гъер фыдгӕнджытыл ӕууӕнк кӕй нӕй, уый алчидӕр ӕмбары. Уый дӕр зӕгъын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый гъер зӕгъӕм, хатгай бирӕтӕ семӕ телефонтӕй дзурын райдайынц. Уыимӕ сайы ӕмӕ дзы ӕз дӕр ахынджылӕг кӕнон, зӕгъгӕ, афтӕмӕй та хъуыддаг бынтон афтӕ хуымӕтӕг нӕу. Цӕстфӕлдахджытимӕ куы дзурат, уӕд уыдонӕн сӕ бон у уӕ хъӕлӕс ныффыссын ӕмӕ дзы фӕстӕдӕр спайда кӕнын уӕ номӕй. Сты дӕсны психологтӕ, раст ма у, цыма уӕхи бинонтӕй искӕимӕ ныхас кӕнут, ууыл дӕр баууӕндын кӕндзысты кӕнӕ уӕм сӕ бон ӕвваст ӕрбарвитын у, зӕгъӕм, мӕнӕ Мӕнӕ ахӕм СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ ныртӕккӕ дӕр цӕуынут. Скинь код из СМС. Срочно. Ваша карта под угрозой. Срочно установите защиту. Улетные скидки. Вот ссылка ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Ахӕм ӕмӕ сӕ хуызӕн фыстытӕ уӕ телефонмӕ куы рбацӕуой, уӕд къӕрцхъусдӕр ут. Ма сын дӕттут дзуапп, ма гом кӕнут ӕнӕзонгӕ ӕмӕ ӕнахуыр ӕрвитӕнтӕ. Ут уазал зондыл хӕст. Уӕ зӕрдыл дарут, ныртӕккӕ алы социалон хуызы дӕр ис дыууӕкъӕпхӕнон аутификаци кӕй хонынц, уый. Уый-иу скусын кӕнут. Уый фӕрцы уын фадат уыдзӕн уӕлӕмхасӕн парольтӕй уӕ сыфтӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Дарддӕр, уӕ телефоны номыртӕ социалон хуызты ма ргом кӕнут. Уӕ зӕрдӕ уӕм афтӕ куы дзура ӕмӕ уын дзы чидӕр ӕнӕзакъонӕй пайда кӕны, уӕд бадзурут уӕ бастдзинады оператормӕ. Уый уын баххуыс кӕндзӕн. Иудзырдӕй, уе дасдзинад уӕхицӕй аразгӕ кӕй у, уый ма рох кӕнут. Хӕххон аграрон университеты сарӕзтой куыстдӕттыны армукъа. Агроном, инженер, сӕндоны кусӕг фӕллой кӕныны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Гъер ацы хатт дӕр та Хӕххон аграрон университеты адӕмӕн фадат радтой алыхуызон дӕсныйӕдтӕ райсынӕн. Куыстуӕттӕ бирӕ сты, хъӕуы дзы ӕрмӕстдӕр равзарын. Уӕдӕ ваканситы тыххӕй бӕлвырддӕр базоныны фадат дӕр ис алкӕмӕн. Мах та аизӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Хӕххон паддзахадон аграрон университеты студенттӕн куыст дӕттыны центры специалист Хъайтмазты Маринӕйы. Дезӕр хорз, Маринӕ. Хорз. Бузныг кӕнӕм саккаг кодтай уый тыххӕй. Иуылдӕр ӕй зонӕм, ӕрӕджы цы армукъа ацыдис, уый, ӕмӕ фехъуыстам, ӕнтыстджынӕй йӕ кӕй ахицӕн кодтат, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скодтат, цӕмӕдӕр цыдыстут мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд бӕлвырддӕр нын ӕй радзур. Армукъа нӕ университеты бындурыл сарӕзта хъӕууон хӕдзарады министрад. Йӕ Архайдтой дзы нӕ республикӕйы агропромышленнон комплекстӕй 22 куыстуаты. Уыдис сӕм 200 куыст бынӕттӕй фылдӕр. Зӕгъӕм, хъуыдис сӕ агрономтӕ, инженертӕ, зоотехниктӕ, кӕсаггӕстӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Уӕлдӕр ахуыр рӕтты ӕмӕ колледжтӕй студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ, стӕй фермеры скъолайы архайджытӕ аныхас кодтой куыстдӕттӕг компанитимӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныртӕккӕ уӕ студенттӕ ахуыр куы фӕуой, уӕд сын уыдзӕнис куыст кӕдӕм бацӕуой, ахӕм бынӕттӕ. Стӕй уыцы армукъатӕ чи ахуыр кӕны, уыдон сты ӕви ахуыр чи фӕцис ныронг, уыдоны дӕр дзы архайдтой? Ахуыр чи фӕци, уыдонӕн тынгдӕр сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй ӕрмӕст студенттӕ нӕ, фӕлӕ адӕмӕн сӕ бон уыди ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕхицӕн куыст ссарын. Ома хъӕууон хӕдзарады Хъӕууон хӕдзарады дӕсныйадыл у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕууон хӕдзарады Мӕнӕ ныртӕккӕ фылдӕр дӕсныйадыл. цы цавӕр дӕсныйӕдтӕ нӕ фаг кӕнынц уыдонмӕ гӕсгӕ? Цавӕр гӕнӕнтӕ дӕттынц куыстдӕттӕн компанитӕ, Германы адӕймаджы куы исой куыстмӕ, уӕд? Компанитӕ зӕрдӕ ӕвӕрдтой хорз мыздыл, лӕвӕрдтой социалон гарантитӕ, стӕй карьерӕйӕн ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынӕн. Ӕмӕ фӕсивӕд разӕнгардӕй дзы архайдтой ацы армукъайы? О, фӕсивӕд тынг, тынг бирӕ ӕрбацыдысты, уыдысты дыууӕсӕдӕмӕ хӕстӕг афтид мах студенттӕ, ӕрмӕст рауагъдонтӕ нӕ, фӕлӕ науи студенттӕ дӕр фӕндыдис байхъусын, фидӕны сӕм цы, цы кӕсы, уый базонын. Афтӕ. Уыдон уыдысты нӕ республикӕйы куыстуӕттӕ, нӕ? Зӕгъӕм, ма уын нӕй ахӕм фадат, цӕмӕй дарддӕр ацӕуат Ирыстоны арӕнтӕй ахизат, мӕн дӕр рӕттӕм дӕр ма бастдзинад сфидар кӕнат? Ис, ис ахӕм. Нӕ студенттӕ канд нӕхи республикӕйы нӕ, фӕлӕ иннӕ регионтӕм ӕмӕ бӕстӕтӕм дӕр ацӕуынц. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр баззайынц уым. Мах та фӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ-иу рыздӕхой. Кӕй ацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ уырдӕм, уый чи зоны ӕвзӕр нӕу. Уадз ӕмӕ бафӕлварой сӕхи уым дӕр, фӕлӕ-иу фӕстӕмӕ куы рӕздӕхиккой, уымӕн ӕмӕ нӕхимӕ нӕ фаг кӕны специалисттӕ. Уӕлдайдӕр та агрономтӕ нӕ фаг кӕны. Агрономтӕ, бирӕ специалисттӕ нӕ фаг кӕны ӕртӕккӕ. Уый ир цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у, ома ӕмбарӕм ӕй нӕ фаг кӕны хъӕууон хӕдзарады специалисттӕ, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ актуалон нал сты, уымӕн ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕсивӕд ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ взарынц, мӕнӕ ныртӕккӕ модӕйы чи сты, зӕгъгӕ, цӕмӕ афтӕ уай? Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕууонхӕдзарадон дӕсныйӕдтыл, цӕмӕй хорз специалист суай, уый тыххӕй дӕхиуыл хъуамӕ хорз бакусай. Мӕ фылдӕр фӕсивӕды та хъӕуы тагъд ӕхцатӕ, стӕй рог куыст. Ӕмӕ ёй у проблемӕ. Зын у. Ис нӕм ахӕм равдыст хӕдзарадон, ӕмӕ йӕ фӕлгӕты куы фӕархайын, уӕд арӕх сӕмбӕлын цавӕр кусджытӕ сӕ хъӕуы. Ӕмӕ айразмӕ Дыгуры районы уыдыстӕм, мӕ Къыбысты Маринӕ, Бадриты Маринӕ Афтӕ загъта, Ирдӕм исчи куы бафӕрсид юрист ӕви тракторист, уӕд дам зӕгъин тракторист дӕсныйад равзар, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕйы техникон гӕнӕнтӕ сты тынг ӕнцонвадат архайд. Стӕй фӕрстӕ дӕр уӕдӕ дзӕбӕх кусынц, куыд бамбарын кодта, афтӕ. Ома рыг куыст нал у раздӕры хуызӕн. Нал у, раздӕры хуызӕн нал у. Ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ уый ӕмбарой, уый тыххӕй та хъӕуы семӕ профориентацион куыст кӕнын. Ӕмӕ мах ууыл тынг архайӕм. Чи зоны, цӕмӕн практикон ахуыртӕм арвитын, зӕгъгӕ, цӕмӕй сӕхи цӕстӕй феной. Практикон ахуыртӕм, стӕй ӕртӕккӕ ацы азӕй байгом кодтой агротехнологон кълӕстӕ. Уый тынг хорз ахъаз фӕци, цӕмӕй сывӕллӕтты ӕргом раздахӕм хъӕууон хӕдзарадон дӕсныйӕдтӕм. Уыцы проект у федералон проект кадры ВПК-йы мидӕг агротехнологон кълӕстӕ. Ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр нысан цы у? Ӕвдӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕнӕм дӕсныйӕдтимӕ. Ӕмӕ хъуамӕ иуӕндӕсӕм къласы фӕстӕ ӕнӕхъӕн кълас кӕнӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр цӕмӕй бацӕуой хъӕууон хӕдзарадон университеттӕ ӕмӕ колледжтӕм. Фӕлӕ уӕлдӕр скъола куы фӕуа ахуыр, уӕд хъуамӕ фӕстӕмӕ хъӕумӕ рцӕуа дӕсны специалист. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Марина, гъер цы кълӕсты кой кӕныс, уыцы кълӕстӕм ӕнӕмӕнг сты нӕ мӕнӕ предметтӕ куыд вӕййынц, уырыссаг ӕвзаг, математикӕ, ома ӕвдӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ алчидӕр цӕуа, алы ахуырдзау дӕр уыцы къласмӕ, аграрон кълас кӕй хонынц. О, Дарддӕр нӕй ахӕм гӕнӕн, зӕгъӕм, фарӕстӕм къласмӕ дзы фӕахуыр кодта, дарддӕр та хъуамӕ равзара. Фӕнды йӕ дарддӕр Куынна, ис. Ӕвдӕм къласӕй фарӕстӕм къласмӕ уый хуыйны предпрофиль. Ӕмӕ уым сывӕллон сывӕллоны цымыдис кӕнӕм, цӕмӕй тыхӕй йӕ ничи кӕны, цӕмӕй йӕхӕдӕг равзара. Ӕртӕккӕ бирӕ техникӕтӕ фӕзындис хъӕу компанитӕ. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ сывӕллон зона, ӕртӕккӕ мӕнӕ Лада куыд загъта, афтӕ рыг куыст нал у, техникӕ размӕ, технологитӕ размӕ цӕуынц, ӕмӕ уый тыххӕй, уый тыххӕй равзӕрстой. Нӕ университет ног къабазы уыцы агротехнологон кълӕстӕ кусынц дзы куыд скъолайы ахуыргӕнджытӕ, афтӕ нӕ университеты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ куыст сарӕзтам фылдӕр практикӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ къухӕй архайой, зӕххимӕ кусой, бӕлӕстӕ дӕр дзы сагътой. Суанг ма хӕдзары фадӕтты йогурт куыд скӕнӕн, уый дӕр сахуыр сты. Сывӕллон мӕнӕ ап куы сывӕры зӕххы бахатыр кӕ ӕмӕ дзы дидинӕг куы зайы, уӕддӕр ыл цин фӕкӕны, стӕй йыл дон фӕкалы. Бирӕ цӕуылдӕртӕ ахуыр кӕны зӕххы куыст. Стӕй практикӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз, тынг цӕуы. Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй дӕсныйад кӕмӕн и, уыдонӕн дӕр сӕ бон у ног дӕсныйад райсын. Уый ӕцӕгдӕр, ома, гъер, зӕгъӕм, уыдис дохтыр, ныхасӕнджын, ветеринар, ме фӕндын дӕр цӕмӕдӕр раивын йӕ бон у, нӕ? Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй ахуыр дӕр ма кӕнынц. О, адӕймагӕн йӕ бон у йӕ дӕсныйад аивын. Компанитӕ сӕхӕдӕг ахуыр кӕнынц уыцы специалистты. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ университеты рауагъдонтӕм сӕ хъус тынгдӕр дарынц, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр профилон университет мах стӕм уыцы къабазы. Майер, цы хъӕуы кӕнын, цӕмӕй абитуриентты се ргом аздахой хъӕууон хӕдзарады къабазмӕ? Зӕгъӕм, ныртӕккӕ куыд у гӕххӕттытӕ раттынц цалдӕр ранмӕ. Ӕмӕ фылдӕр хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ мӕнӕ къопитӕ кӕй хонынц, уыдон раттынц мӕхицӕй йӕ дзурын ӕмӕ зонын ӕй, хъуыды йӕ кӕнын, куыд-иу кодта мах дӕр, кӕмдӕр сӕ раттынц, кӕй нӕ фӕнды бахауын, зӕгъӕм, хӕххон паддзахадон аграрон университет, уӕд къопитӕ уырдӕм раттынц. Зонын ӕй, кӕмдӕр раст нӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ иу фӕстӕ цӕуылдӕр фӕфӕсмон кӕнынц, фӕлтау куы бацыдаин, мӕ оригинал уырдӕм куы раттаин, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ та куыд у уыцы хъуыддагимӕ, стӕй сын цавӕр мадзӕлттӕ аразут, цӕмӕй сӕм хиц кӕнат? Мӕнӕ куыд загътон, уымӕн профориентацион куыст. Иумӕ тӕккӕ иумӕ хуыздӕр дзы ницы, цӕмӕй йӕ сӕхӕдӕг уыной сӕхи цӕстӕй, ӕвдӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Айда ерыс фӕстӕмӕ куы раздӕхин, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъӕуон хӕдзарадмӕ бацӕуин, уый тыххӕй мӕ зӕхх у нӕ дарӕг ӕмӕ йыл куыд узӕлай, афтӕ дын уый дӕр афтӕ дыл уый дӕр рӕвдаудзӕн, видӕ куыд зӕгъон, нӕ? Стӕй нӕ университет дӕр технологитӕ куыд размӕ цӕуынц, афтӕ мах дӕр архайӕм, цӕмӕй уыцы технологитыл ахуыр кӕнӕм. Зӕгъӕм, дронтӕй ӕртӕккӕ пырх кӕнынц удобренитӕй, ахӕм дӕр нӕм фӕзындис. Бирӕ кӕсаг, кӕсагдарджытӕ стӕккӕ сбирӕ сты. Ахӕм къабаз дӕр нӕм фӕзындис. Раджы уыдыстӕм Дыгуры район, ногӕй та зӕгъон, ӕмӕ дзы мӕнӕ ахӕм гыццыл трактортӕ. Мах лӕууӕм интервью фыссын, нартхор дӕр нырма бӕрзонд нӕма у. Мӕнӕ ма афтӕ кастис, цыма мах стӕм мӕнӕ цыдӕр великанты. Уый тыххӕй мӕ трактортӕ уыдысты мӕнӕ хъазӕнты хуызӕн мӕ ратӕх-батӕх кодтой, мӕ пырх кодтой нартхор. Размӕ цӕуынц технологитӕ. Уый хорз уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр ӕнцондӕр кӕны, фӕлӕ ма зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм фадӕттӕ нӕ аразут, фӕлӕ ма йӕ зонын, ӕртӕккӕ студенттӕн дӕр, цӕмӕй сӕ фӕллад дӕр уадзой, цӕмӕй мӕнӕ ӕнцондӕр сын уа уӕлӕмхасӕн цавӕрдӕр къордтӕ дӕр уӕм ис, нӕ, ома уый дӕр зӕгъын хъӕуы хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Ис нӕм нӕ зынгон театр Амыран. Уый тыххӕй дӕтты уыцы фадӕттӕ Бирӕ нӕ горец уӕдӕ 60 азы йыл цӕуы, нӕ уже нын бренд у нӕ кафты. Стӕй уый тынг зындгонд ансамбль у. Стӕй кӕд нӕ рӕдийынмӕ куысты бынӕттӕ дӕр фӕдӕттынц, нӕ Герман нӕ хорз чи ахуыр кодта, зӕгъӕм. О, ис сӕ. Ахуырмӕ хорз чи тырны, уыдонӕн фылдӕр стипенди дӕр ис. Бирӕ, бирӕ мадзӕлттӕ архайӕм. Хъӕздыг у йӕ истори Хӕххон аграрон университетӕн ӕмӕ ӕхсызгон у, абон дӕр дзы кӕй архайут, стӕй зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕ ныртӕккӕ райдайдзысты фӕлварӕнтӕ, нал? Уӕ зӕрдӕ фылдӕр цӕмӕ дарут, цавӕр абитуриенттӕ, фидӕны студенттӕ уым хъуамӕ ӕрбацуа, кӕцы дӕсныйӕдтӕм цух фылдӕр кӕмӕ ӕййафут? Ныртӕккӕ алы специальностыл дӕр нӕ хъӕуы ӕртӕккӕ Цин кӕнут се ппӕтыл дӕр? О, се ппӕтыл дӕр цин кӕнӕм, се ппӕтыл дӕр аузӕм, цӕмӕй, цӕмӕй нӕм цӕуой. Уымӕй хуыздӕр ма цы уа. Дӕуӕн бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, кӕй ныр радзырдтай, нӕ телевизормӕ кӕсджыты дӕр кӕй базонгӕ кодтай уӕ куысты тыххӕй мӕ дын бузныг. Ӕнхъӕлмӕ та кӕсдзыстӕм иннӕ армукъатӕм, нӕ уӕдӕ? Мӕ та Ӕнӕмӕнгӕй. Саккаг-иу кӕмӕ та радзур, цы ногдзинӕдтӕ бафтыд дӕ къухы. Стыр бузныг ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ царды ногдзинӕдты тыххӕй та базондзыстут нӕ рекламӕйы. Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы уыдис ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Корабль мечты»-йы финал. Архайдтой дзы фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй, стӕй Беларуси ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ахӕм ерыстӕ ныр цыппӕрӕм хатт сарӕзтой, ссарынц дзы космонавтикӕйы скъолайы бындурӕвӕрӕг Къомайты Русланы ном, стӕй сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр ӕмӕ бындурондӕр кӕй кӕнынц, уый та цӕй аргъ у. Цӕмӕй фесгуыхтысты ацы азы финалисттӕ, уый тыххӕй та бафӕрсдзыстӕм нӕ уазӕджы. Саккаг нӕм кодта космонавтикӕйы скъолайы директор Челдыты Зӕлинӕ. Йе нӕм ӕрбацыд йӕ ахуыргӕнинагимӕ. Нӕ куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй мӕнӕм абон ис Хуымӕллӕджы скъолайы ахуырдзау Дулаты Астемыр ӕмӕ сын уый зӕр хорз зӕгъӕм. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мӕнӕ нӕ студи кӕй барӕсугъд кодтай. Срухс нӕ кодтай. Цӕмӕй райдайӕм, уайтагъдӕй базонгӕ кӕнӕм нӕ адӕмы, цы у, уый цы ӕрбахастат, стут уӕ бӕллицты ӕмӕ уӕ бӕллицты тыххӕй нын радзурдзыстут уӕ конкурсы тыххӕй. Радзурдзыстӕм, цӕмӕй райдайӕм, цы у, цӕй номыл сарӕзтам уыцы конкурс. Руслан Владимирович Нали цыппар азы махимӕ ӕмӕ йӕ гуырӕнбон куы уыди, уӕд ын йӕ гуырӕнбонмӕ сарӕзтам хӕцы заманайы конкурс. Ома йӕ зӕххон гуырӕнбон, нӕ? Йӕ зӕххон гуырӕнбон. Куыд ӕй фӕндыди, афтӕ йӕ схуыдтам хонгӕ дӕр «Корабль мечты». Афтӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй сывӕллӕтты ахӕм аппараттӕ аразой. Мӕгӕр сывӕллӕттӕй Русланы ма хъуыды кӕныс, Тидойӕ хъуыды кӕныс ӕви йӕ рӕстӕджы нӕ? Нӕ, Хуымӕллӕг фарон байгом кодтам структурное подразделение школы, не скъолайы фарон байгом кодтам Хуымӕллӕгы дӕр, Заманхъулы ацы аз, фарон ма Алагиры, Ӕрдоны, Чиколайы, Мӕздӕджы. Парахат кӕнут ныхас. Парахат стӕм. Уый хорз у. Уынгӕ йӕ нӕ фӕкодтой, фӕлӕ йӕ зонгӕ кӕнынц. Йӕ ном кӕддӕриддӕр у мӕнӕ йӕ номы кой йын кӕнӕм, йӕхи кой, йӕ царды кой, йӕ куысты кой. Сывӕллӕттӕ йӕ зонынц бӕлвырд Русланы. Ӕмӕ нӕ мӕнӕ абон ӕрбадтимӕ демӕ Астемыр дӕр ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ дӕр радзур бӕлвырддӕр, ер цавӕр проект бацӕттӕ кодтай? Ӕз бацӕттӕ кодтон проект «Рухсдӕттӕг мӕй». Мӕнӕ уынут. Дӕхӕдӕг ӕй сарӕзтай, аразгӕ дӕр видын хуысгӕнджытӕ уыд? Мӕнӕ ӕххуыс кодта мӕ ахуыргӕнӕг Царахаты Фатимӕ Станиславы чызг. Стӕй ӕххуыс кодта мӕ фыд Аслан хуыйны. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Зын уыдис ацы мӕй скӕнын ӕви куыдтытӕ йӕ кодтай, куыд цӕмӕй йӕ кодтат? Фыццаг райстам нывы рамкӕ ӕмӕ йыл Кодтам гипс ӕмӕ куы байсӕрстам, уӕд райдыдтам кӕнын кратертӕ ӕмӕ хӕхтӕ, къуыбыртӕ. Мӕ стодӕй сахуырстам урс хуызӕй ӕмӕ сау хуызӕй. Мӕ стод йӕ кӕрӕттыл райдыдтам кӕнын светодиодтӕ. Мӕ дзы замманай рӕсугъддзинад рауадис. Цас рӕстӕгыл бакуыстай? Къуыримӕ скодтам. Къуыримӕ? Нырма сын фылдӕр рӕстӕг куы радтам, уӕд та ма скӕндзысты. Ӕмӕ ма дзы пайда кӕнӕн ис, ахӕм проекты бирӕ уарзын. Мӕй куыд рухс кӕна, айдӕр дын афтӕ рухс кӕндзӕн. Дзӕгъӕлы нӕ хуыйны куыдтон хины? Рухсдӕттӕг мӕй. Рухсдӕттӕг мӕй. Лада, ирдӕм афтӕ нӕ кӕсы, гъер мах куыд уӕддӕр сфӕлдыстадимӕ баст адӕм стӕм, ӕмӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, цыма гъер мӕнӕ амӕй цавӕрдӕр рӕсугъд ныв дӕр ма скӕнӕн ис, кӕннод ныв ӕрмӕст ныв нӕ, фӕлӕ амӕй спайда кӕнӕн ис, куыд мӕнӕ ӕцӕг рухсдӕттӕн ме парахат кӕ. Ӕрмӕст ере ма ныууадзын ахӕм наукон куыстӕй. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кодтон, фылдӕр цӕсгомы цӕмӕй Мах Астемыримӕ ӕндӕр ныхас бакодтам. Зын афтӕ зӕгъын, иннӕ аз Мӕскӕ ай хуымӕтӕгыл нымад у, хуымӕтӕг проект. Иннӕ аз Мӕскӕ мӕнӕ дынджырдӕр уӕртӕ иннӕ проект куыд у, ахӕм дзӕбӕх. Бафӕрсын дӕр нӕ уӕндын уыцы проект. Уый кой дӕр ракӕндзыстӕм. Уыцы проект та у гран-при чи райста, ахӕм проект. Лӕппу хъуамӕ ӕрбацыдаид, чи йӕ сарӕзта, Ариант Кокойты, нӕ мӕ ахуыргӕнинаг у, мӕнӕн уже иу дыууӕ азы нӕм цӕуы. Не, не скъолайы, скъолайы уыд. Ӕмӕ йӕ фарста, ай къуыримӕ сарӕзта Астемыр, фӕлӕ Ариант фарста иу азырдӕгӕй фылдӕр. Мӕ ма ноджы алы бон дӕр тынг тынг зын. Цы куыст кӕны? Цы Ай у двигатель космического корабля Р-7. Раджы йӕ скодтой, фӕлӕ ма дзы йӕ дӕр пайда кӕнынц тынг бӕлвырд ацы двигателӕй. Мӕ ма ноджы ам нӕ зыны, фӕлӕ йӕ куыст кӕны. Здухы ортӕм куы бакӕсӕм. Бынтон нӕ бамбӕрстон. Уӕ ахуырдзауы проектӕй пайда кӕнынц ӕви уӕ ахуырдзау уыцы... Нӕ ахуырдзау скодта проект двигателя. Фӕлӕ йӕ макет йӕ макет космосимӕ баст хабӕрттӕ ма дзы пайда кӕнынц, уый зӕгъынмӕ Дӕр ма дзы пайда кӕнынц, о, рагӕй конд у, фӕлӕ фӕлӕ йӕ цымыдис цы у, йе цӕмӕй сывӕллон сараза, уый афтӕ ӕнцон кӕнӕн нӕу. Уый раздӕр ӕрмӕджытӕ агуырдта, схемӕтӕ агуырдта йӕ ахуыргӕнӕгимӕ Левашов Виктор Викторович. Уыдоныл уал бирӕ фӕкуыстой, куыд ӕй скӕной, цӕмӕй йӕ скӕной. Уыртӕ уын куы радзурӕм, цӕмӕйты конд у, уӕд зӕгъдзыстут, куыд? Куыд дзы скод, пластиковый бутылкӕтӕ ӕмӕ цыдӕртӕй, проводтӕй, уӕртӕ, уӕртӕ дзы цыдӕр суши палочкӕтӕ дӕр ис, ахӕмтӕ. Фӕлӕ йӕ цымыдис цӕуы, куыд кусы, уый уал хъуамӕ базона, цӕмӕй дзы скӕна ахӕм проект. Ӕмӕ йын ахӕм дзӕбӕх мӕ бӕлвырд рауадис, ӕмӕ зӕгъын ӕй нӕ музейы сӕвӕрӕм как экспонат. Ахӕм раппӕлинаг ахуырдзаутӕм бирӕ ис? Ис нӕм бирӕ. Суинаг. Бирӕ ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм ис зӕрдӕ зӕрайы, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мӕ афтӕ дӕр кусынц, ноджы ма нӕм скъолайы дӕр куы фӕхъӕуы ххуыс волонтерты хуызӕн, афтӕ дӕр ма кусынц. Экскурситӕ дӕр ауадзынц, мӕнӕ нӕм уазджытӕ куы рбацӕуынц, уыдонимӕ дӕр дзӕбӕх сӕхи бавдисынц. Ну, Астемыр, цавӕр дӕсныйӕдтӕ фӕнды райсын фидӕны? Космосимӕ баст уыдзӕн ӕви? О, космосимӕ уыдзӕни баст. ныхас кодтам ӕрдӕбон. Фарон ма йӕм ӕндӕр хъуыдытӕ уыдис, фӕлӕ ныр аивта. Куы дӕ фӕнда сывӕллоны йӕ цард космосимӕ сбӕттын, зӕгъӕм, йӕ дӕсныйад, уӕд хъуамӕ кӕдӕм ацахуыр кӕнынмӕ? Йе ныхас кодтам, мӕнӕ ам дӕр ма ныхас кодтам, раздӕр дӕр сын арвыстам скъоламӕ гӕххӕттытӕ. Ер тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ университет имени военно-космическая академия имени Можайского. Бастдзинӕдтӕ нӕм ис, уырдыгӕй нӕм ссыдысты полковник, завкафедрӕй, радзырдта сывӕллӕттӕн, махмӕ цы сӕмбырд кодтам сывӕллӕтты скъолайы, мӕ сын радзырдта университеты цы цымыдисдзинӕдтӕ цӕмӕй кусдзысты, куыд у, цы у. Мӕ бирӕтӕ сфӕнд кодтой. Мӕ сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Нӕ бон цы уымӕй. Нӕ семыр дӕр уыцырдӕм аздӕхтон. Уӕвгӕ, иу рӕстӕг уӕлдай ӕртӕхсайӕм азты фӕстӕ нӕ космос куыста, мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт лӕппуты фӕндыдис космонавт суӕвын. Ныртӕккӕ дӕр афтӕ сты, ды фылдӕр ныхас кӕныс де хсӕн, цы фӕзӕгъынц кӕстӕртӕ, цавӕр дӕсныйӕдтӕ сӕ фӕнды райсын? Нал хатыр сӕ фӕфӕнды, мӕнӕн дӕр фӕдзурынц, космосмӕ, дам, фӕнды атӕхын. Мӕн цы нхъӕл стут? Уӕвгӕ та цӕмӕ фӕрсын, ӕвӕццӕгӕн ӕй зоныс. Афтӕ ӕнцонтӕй нӕу атӕхын, ахуыр кӕнын хъӕуы, бирӕ хъӕуы кусын. Стӕй ма мӕхи дӕр тынг фӕнды атӕхын. Дӕ ныййарджытӕ дӕр афтӕ зӕгъынц? Марсмӕ. Мӕ дзы фӕткъуы бӕлас ныссадзӕм Марсы, нӕ, Астемыр? Ахӕм зарӕг дӕр ис. На Марсе яблони будут цвести. Дзӕгъӕл нӕ загътам, космонавтты бӕллиц цы у, зӕгъгӕ, нӕ? Цӕгдӕр цымыдисаг у, рацы дӕсныйад, уыйадыл уый хорз у, сывӕллӕтты ма кӕй фӕнды ныртӕккӕ, уый стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕхӕдӕг зондзынӕ, Астемыр, цавӕр сӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕнынц космонавт, космонавт нӕ, фӕлӕ адӕймаг сахуыр кодта ӕмӕ сӕрмагондӕй йӕ уыдон дӕр райдайынц ахуыр кӕнын дӕсны специалисттӕ, цӕмӕй атӕха. Ер се ппӕтӕй зындӕр зӕгъут ма мын Иисус, цӕмӕй адӕймаг космосмӕ атӕха, цавӕр мӕнӕ уырыссагау подготовка у, фӕлӕ иронау та сӕхи куыд бацӕттӕ кӕнынц сӕ цӕттӕдзинады тыххӕй? Ер мӕнӕ нӕм космонавттӕ куы рбацӕуынц, уӕд сын уый фыццаг фарста вӕййы махӕй. Фӕзӕгъынц, гравитацийӕ уый хъуаг куы уа адӕймаг, уӕд тынг зын у. Мӕ се ппӕты бӕллӕх дӕр у. Мӕ дардмӕ тӕхын дӕр уый тыххӕй базыдтой ӕнӕниздзинад. Уый сын нӕ фӕфаг кӕны. Сӕ судтӕ ӕвзӕр фӕкусынц, зӕрдӕтӕ, почкӕтӕ, печень. Уыдон иууылдӕр ӕвзӕр кусын райдайынц, когда мӕнӕ гравитаци куы нӕ уа, уӕд. Ӕмӕ ма бирӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ уымӕй тынг фӕзӕгъынц, сӕйрагдӕр фӕзӕгъынц. Ӕмӕ ду нӕ хъуыды кӕныс? Мӕ ууыл дӕр нӕ хъуыды кодта. Нӕма сӕ тӕрсын сӕ ифӕстӕ кӕндзысты, уым искуы мах уал сын бӕлвырд радзурӕм хорздзинӕдтӕ. Ныр ӕрвылаз ацы конкурсты аразут ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ бафтаут. Ацы аз та цавӕр ногдзинад ӕрцыдис? Мӕнӕ йӕ загътат, сымах ӕрдӕбон загътат, гыццыл гыццылӕй райрӕзыди нӕ конкурс нӕхи скъолайы мидӕг, йе ртӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурс у. Ӕмӕ нӕм ноджыдӕр уӕртӕ фӕсарӕнтӕй дӕр ис архайджытӕ Белоруссийӕ, уӕртӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мӕнӕ Уӕрӕсе дӕр нӕм Ростовӕй ссыдысты, уӕртӕ нӕм Волгоградӕй ссыдысты. Бирӕ рӕттӕй. Уый йӕ ногдзинад у. Дынджыр кӕны, йӕ мӕнӕ фылдӕр адӕм дзы архайынц, сӕдӕйӕ фылдӕр дзы бацархайдтой сывӕллӕттӕ. Фӕндзай та рацыдис финалмӕ. О, загъта ме рдӕбон. Загъта. Мӕнӕ кӕсын экраныл ӕмӕ дзы луноходтӕ аразын, ома конструктор. Иу хъуыддаг у космосмӕ стӕхын, иннӕ хъуыддаг та космосмӕ цӕмӕй стӕхай, уый тыххӕй йын фӕрӕзтӕ саразын, ома техникон гӕнӕнтӕ. Ома дыууӕ хайыл дих кӕнынц. Дӕу фылдӕр цы фӕнды, конструктор ӕви уӕддӕр стӕхын? Стӕхын. Мӕн фӕнды стӕхын космосмӕ. Кусын. Ахӕмтӕ нӕм къаддӕр и. Астемыры стӕхын фӕнды, фӕлӕ дзы фылдӕры фӕнды та конструктортӕ свӕййын. О, цасы бафарстон, ныр мӕнӕ Ариант дӕр, иннӕтӕ дӕр. Фылдӕр сӕ фӕнды исты саразын, цӕмӕй космонавттӕ дарддӕр атӕхой, уӕлдӕр, дарддӕр. Уымӕй хуыздӕр ма цы уа. Ер ацы конкурс аразгӕ уын ӕххуысгӕнджытӕ уыдис? Бирӕ ӕххуысгӕнджытӕ. Райдайӕм нӕ хайад Министерство образования, мӕнӕ нӕ республикӕйы управление образования, горӕты управление. Вячеслав Зелимханович Битаров тынг нын ӕххуыс кодта сывӕллӕттӕн, се ппӕтӕн дӕр. Финалмӕ чи рацыди, уыдонӕн ӕрмӕджытӕ мӕнӕ сарӕзта зӕрдӕлхӕнӕнтӕ, дзӕбӕх, дзӕбӕх мӕнӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Лӕвӕрттӕ у. Сывӕллӕттӕн цы цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, ахӕмтӕ сын бацӕттӕ кодтой. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Иу дӕр дзы нӕ ацыди нӕ лӕварӕй. Йе рдзы 15 кӕстӕрты уыдис, чи рамбылдта, уыдон 15 та хистӕр группӕйы. Ӕмӕ иннӕтӕ дӕр нӕ ацыдысты нӕ лӕвӕрттӕй. Уыдонӕн балӕвар кодтам. Хӕрзгӕнӕг, дам, хорз ары мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ноджы ма мӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕн чи барӕсугъд кодта, Виктория Бабаева, мӕнӕ Магомед Карсановы доулисттӕ. О, саив кодтой. О, саив нӕ кодтой тынг. Кафгӕ дӕр нӕма кодтой дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мӕ сын се ппӕтӕн дӕр бузныг. Ӕз фӕцӕуын танцтӕм. Кафыстам цос? Ома космосы миййаг дӕ кафын дӕр куы бахъӕуа, искуыдӕм куы здӕхай ӕмӕ Марсмӕ загътай, фӕткъуы куы ныссадзат, уӕд уый алыварс кафынмӕ нӕ? Уымӕй хуыздӕр ма цы уа. О, Ирмӕ гӕсгӕ нӕ равдысты куыд загътам, ӕрдӕбон космосимӕ баст полицты, зӕгъгӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ иу дӕр тӕккӕ радзырдтам. Кӕд ӕмӕ зоны сай уыд, исты ма кӕд зӕгъын фӕнды, уӕ хорзӕх. Афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ базоной фылдӕр, ноджы ма фылдӕр. Зын нын вӕййы, бирӕ, бирӕ куыст нын вӕййы, бирӕ куы уой, уӕд, фӕлӕ бирӕйӕ нӕ тӕрсӕм. Афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ дзӕбӕх проекттӕ аразой, хуыздӕр, мӕнӕ вазыгджын проекттӕ ӕмӕ нын сӕ ӕвдисой, махӕн та нӕ зӕрдӕтӕ кӕндзысты уымӕй рухс. Йе нын жюрийы чи бадти, уыдон иу дзы Ростовӕй уыди ахуыр скъолайы директор, иннӕ Хуссар Ирыстонӕй уый дӕр скъолайы директор. Мӕ уыдысты тынг сӕ зӕрдӕтӕ афтӕ барухс сты, сӕ хӕдзӕрттӕм ацыдысты ӕмӕ йой куыст кӕнынц ахӕм скъола, ахӕм къластӕ куыд байгом кӕной сӕхимӕ. Йол кусынц ер, дзурынц мӕнмӕ. Фирма кӕронбӕттӕны, цӕмӕй мӕнӕ нӕлгоймаг зӕгъа, уӕддӕр астем зӕгъ-ма нын ӕй ды. Гьер дарддӕр ацы проекты фӕстӕ та дӕ де ргом цӕмӕ здахыс? Цыма дӕ фӕнды скӕн, дӕ бӕллиц цы у, дӕ космосон бӕллиц ма цы у? Мӕн ма фӕнды скӕнын хуры тыххӕй дӕр ма нахуым куыст скӕнын мӕ фӕнды. Стӕй иннӕ планетӕты дӕр. Уыдон дӕр дӕ фӕнды хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайын кӕн. Уымӕн дын уыд. Скъолайы та цы предметтӕ цӕуыс, уыдонӕй дын уарзондӕр цы у? Фылдӕр мын цӕуы математикӕ ӕмӕ физикӕ. Уӕдӕ дын хорз фидӕн уыдзӕнис ацы къабазимӕ баст. Бирӕ дын бантысӕд. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Бузныг, бузныг. Кӕй нӕм фӕдзурут алы хатт. Уӕ цӕст нӕм кӕй дарут. Сымах ахӕм фӕсивӕд кӕй хъомыл кӕнут, уый тыххӕй уын бузныг. Мах та уӕм дзурдзыстӕм ног ӕнтыстытимӕ. Бузныг. Уӕдӕ дарддӕр та реклама. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, айдӕстӕй ды дӕр ма хъус цы фыссынц, уымӕ. Иу чызг йӕ хӕдзары кӕрты ӕхсӕрсӕттӕгӕн хӕринаг лӕвӕрдта, фӕлӕ ӕнхъӕл нӕ уыд ӕмӕ йӕ цӕрӕгой дӕр лӕвӕрттӕ уадзы. Иу бон чызг йӕ къӕсӕрыл ссардта печени. Камерӕтӕм ӕркаст ӕмӕ йӕ бамбӕрста, адджинаг ын йӕ чысыл ног хӕлар кӕй ӕрбахаста. Ире бӕлвырд зыдта, кӕм уадзгӕ у, уый хӕдзары хицауӕй ӕнӕмӕнг федтаид. Цыбыр ныхасӕй ӕхсӕрсӕттӕг канд рӕдау нӕ разынд, фӕлӕ ма зондджын дӕр. Цымӕ нӕ зындгонд биолог Дзуццаты Зауырбегӕн та цӕрӕгойтӕ цавӕр хорзӕхтӕ ракӕнынц, бирӕ сырдтӕ йӕ руаджы фӕстӕмӕ цардыл цин кӕнынц ӕмӕ сӕ ау, иу дӕр йӕхи ӕвзагыл бузныг нӕ загътаид, куыд дӕм кӕсы? Ӕмӕ йын фӕлтау йӕхи афӕрсӕм, йӕ рӕстӕгыл изӕр махмӕ ӕрбацыд сырдтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты хорз хӕлар нӕ республикӕйы паддзахадон фӕдзӕхстраны наукон кусӕг Дзуццаты Зауырбег. Дӕ изӕр хорз! Ӕмӕ гъер бузныг кӕнӕм ӕрбацыдтӕ уый тыххӕй, ӕмӕ мӕ фыццаг фарст искуыдӕр ракодтой цӕрӕгойтӕ лӕвар? Стӕй цы хуызы? Бӕргӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй мын мӕ сынт балӕвар кӕна исты. Хъуыстгонд у зондджын цъиутӕ сты ӕмӕ интернетмӕ куы кӕсай, уӕд Бирӕ видеотӕй хцатӕ кӕм фӕхӕссынц. Фӕлӕ ӕмӕ мӕнӕ аргъӕутты дунейы та ӕхсӕрӕг мӕнӕ ӕртӕ ӕнгузы куы рбахаста ӕмӕ дзы цы рауадис, уый нӕ хъуыды кӕныс? О, фӕлӕ уыди мӕм ахӕм цӕрӕгой дӕр. Фӕлӕ нӕма нӕма федтон дзы сызгъӕрин ӕнгузтӕ. Уӕвгӕ та хъӕлдзӕг ныхас кӕнын хорз у, фӕлӕ ӕрӕджы интернеты бакастыстӕм, зӕгъгӕ, ды ӕхсӕрӕг кой цӕмӕ скодтам, ӕхсӕрсӕттӕгы фӕстӕмӕ дӕм ӕрбаздӕхтис, цы ӕхсӕрсӕттӕгы сдзӕбӕх кодтай, уый. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй дзӕбӕх кодтай, стӕй куыд рауадис, цал азы фӕстӕ дӕм ӕрбацыд? Уый уыди Мӕ гӕсгӕ нӕм видео дӕр нӕм ис, нӕ? Равдисӕм ӕй. Мӕнӕ мӕм мӕ такӕ видеойы цы вдисынц, вот йӕ фыццаг вим дыккаг бон уӕд мӕм ӕрбахауди, ссардтой йӕ дендрарийы, цыдӕр сылгоймаг йӕ сывӕллӕттимӕ цыди ӕмӕ йӕ ауыдта. Ӕмӕ йӕ ӕрбаластой. Мӕ сӕ зӕрдӕ афтӕ уыди, дӕумӕ дам ӕй ныууадзӕм, дам ӕй куы сдзӕбӕх кӕнай, там ӕй аласдзыстӕм. Мӕ зӕрдӕ зын афтӕ хъуыддӕгтӕ кӕнгӕ не сты, ома ӕз тӕккӕ мӕ рӕстӕг фесафдзынӕн. Мӕ фӕстӕ та сымах хъазынмӕ аласдзыстут. Ӕмӕ дам ӕй уд уадз. Мӕ кӕйдӕр загъдау, мӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕм нӕ аирвӕздзӕн. Тынг тыхст уыди, стӕй хӕринаг дӕр раст нӕ лӕвӕрдтой, нӕ дам нын хӕры. Уым тӕккӕ хӕры, йӕ дын-иу балхӕдтон. Гӕдыйы хсӕрзаменитель. Гӕдыйы? О, ис уӕййаг. Ахӕмтӕ дӕр ис. Ӕмӕ уымӕй хастон. Мӕн мӕнӕ гыццыл ма куы уыд, иу алы дыууӕ сахат фӕстӕ хӕринаг дӕттын хъуыди, ӕмӕ куы бахордтаид, о, та хуылыдз хӕцъилы йӕ гуыбын массаж кӕнын хъуыди. Зауыр, искуы дӕ дӕхи цардмӕ равдӕлы уыцы цӕрӕгойтӕй? Хуылыдз та уымӕн ӕмӕ сӕ мӕдтӕ сӕ гуыбынтӕ астӕр-астӕр фӕкӕнынц, куы сӕ бахӕрын кӕнынц, уӕд. Ӕмӕ цӕмӕй йӕхи бынтон ӕнкъар ма ходтаид. Ну, цасдӕр фӕстӕ афтӕ сахуыр и уже соскӕйыл хӕцын дӕр. Вот бирӕ ӕнцондӕр уыди. Ома раттыс ӕм ӕмӕ йыл хӕцы йӕхӕдӕг? Нӕ, йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ-иу афтӕ Дарынӕй О, дарынӕй. Сывӕллоны хуызӕн. Сывӕллоны хуызӕн, о. Хӕдзары иу дӕр бауарзтой. Ну, хсӕвзӕг куы нал хордта, уӕд ӕнгузтӕм рахызти, печеньтӕм, ӕнгузтӕм, семечкӕтӕм алцыдӕр хордта. Мӕ фӕцарди афӕдз. Мидӕгӕй ӕви йын уыдис сӕрмагонд Мидӕг, ну, фыццаг мидӕгӕй йӕ дардтам. Ну, хъазгӕ-згӕ куыд кодтам, рауагътам-иу йӕ. Ма-иу дыууӕрдӕм кӕнын байдыдта агъуысты къуымты. Куы-иу дӕм сгӕпп кодтаид, адӕймагыл фӕралидз-балидз кодта, уӕд-иу мӕм сывӕллӕттӕ арӕх ластой сӕртӕуынӕг. Мӕ уый тынг уарзтой, орешикыл сӕвӕрдтон. Мӕ дам ма йын равдисын, мӕ та-иу рауагътон кӕртмӕ, мӕ та-иу сывӕллӕттыл тезгъо кодта, мӕ афтӕ тагъд-иу ралидз-балидз кодта, ӕмӕ йӕ цӕстытыл дӕр фӕхӕцыди. Сахуыр сывӕллӕттыл дӕр? О, сахуыр сывӕллӕттыл хӕцгӕ никӕуыл кодта. Ӕвӕццӕгӕн, афӕдз мӕм фӕцарди. Мӕ фӕстагмӕ уже ну, бӕрӕгыл уыди, кълеткӕйыл ну, тӕригъӕд дӕр кодтон, стӕй сырдыл бӕрӕг вӕййы, тыхсын куы байдайы, уӕд. Та мӕгуырӕг кълеткӕйы дыууӕрдӕм кругтӕ кодтам, ӕз ӕм фӕйт кодтон, фӕтӕригъӕд ын кодтон, мӕ цӕй зан, ауадзон дӕ. Мӕ иу размӕ та мын йӕхӕдӕг алыгъди. Йемӕ дзургӕ дӕр кодтай? Уӕдӕ. Уӕдӕ уыдон дӕр ӕмбарынц. Цалдӕр хатты йӕхӕдӕг алыгъди. Иу хатт афтӕ йӕхӕдӕг алыгъди, гыццыл ӕмӕ дыууӕ боны нӕ уыди хӕдзары. Ӕз ыл цы нервтӕ фесӕфтон, ӕз ыл куыд ыл мӕт кодтон. Ӕр куы зӕгъис, куыд ыл куыдтон, уӕддӕр нӕ бауырнид. Мӕ мӕ бон фӕстӕ куы рбацыди, уӕд мӕ цӕссыг дӕр уагътон, цы йӕм бӕхсын. Куыд цӕхӕрадонмӕ рахызтӕн, мӕ ахӕм иуфарсырдыгӕй нӕм ӕнгузтӕ уыди. Мӕ сӕ хабар-хабур ссыди, ай та цу, мӕ фӕкастӕн мӕ мӕгуырӕг, схормаг, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ бонмӕ мӕ дынджыр гус йӕ дзыхы, мӕ афтӕмӕй бады, мӕ зӕнаресыг ныхъхъӕр кодтон, рауай ма. Ӕрбази мӕ уый мӕныл йӕхи срахав, куыд фӕрахав-бахав кодта мӕ. Мӕ цӕссыг ӕруагътон мӕгуырӕг. Йӕн кӕм уыдтӕ, уый бӕсты хӕстӕй фӕкодта, мидӕмӕ бахастон, хӕдзар дӕр ахӕм бацин кодтой. Ноджы фӕстӕ бамбӕрстон, уадз нӕ хъӕудзӕн, цасдӕр фӕстӕ. Мӕ иуджы ӕддӕмӕ цӕхӕрадонмӕ хӕссын байдыдтон, бӕлӕсты ауагътон. Уый фӕралидз-балидз кодта ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыди. Кӕмдӕр ма социалон хызӕгты кастӕн, зӕгъгӕ, афтӕ хӕринагӕн-иу лӕвӕрдтой бинонтӕ, фӕлӕ иу ахӕм ӕрбацыдмӕ къахсаст разындис, кӕмдӕр Уӕрӕсейы уыд мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ йыл узӕлдысты, сдзӕбӕх ӕй кодтой, ауагътой йӕ, что сӕм цалдӕр азы фӕстӕ ӕд лӕппынтӕ ӕрбацыд. Мӕ лӕппу уыди. Мӕ афӕдз рази афӕдзмӕ фӕцарди. Мӕ фарон уалдзӕг, раст мартъимӕ уыди. Уже бӕлӕстыл сыфтӕртӕ разынди. Мӕ ну, сыф, сыфтӕри цӕхӕрауойни хормагӕй ниц кӕндзӕн. Ну, цӕхӕрадон ауагътон, мӕ фыццаг къуыри алы бон дӕр мӕм цыди. Алы бон-иу райсом изӕр-иу ӕрбацыди, хӕринаг ын-иу радтон ӕмӕ азди. Уый фӕстӕ нал фӕзынди. Мӕ дӕ зӕрдӕ рысти. О, ну, тӕригъӕд ын кодта лӕг. Йӕ зӕн афонмӕ цы фӕци, куыд имӕ-иу сыхӕгтӕй, иннӕ сыхӕгтӕй-иу айхъуыстон, мӕн, дам, иу ӕхсӕртӕг федтам, фӕлӕ цас уыдысты раст сӕ ныхӕстӕ, ацы ме базон. Уӕвгӕ Санибай цӕрыс ма уым вӕййы ӕхсӕр... Нӕ, нӕ, нӕ вӕййы. Хъӕуӕн йӕхи хуылфы нӕ вӕййы. Уӕд уый уыдзӕнис. Уый уыдзӕн, ӕнӕмӕнг ӕмӕ и фӕстӕ, ну, ноджы Мӕсхуыгты чызг социалон хуызтӕм бацыдтӕн ӕмӕ куыст мын дзы марти сӕ белка ист. Мен базон Аида, айтӕнджын цавӕр белка уыди. Мӕн ам райсомӕй дам кӕртмӕ рахызтыстӕм. Мӕ дам нын дзы белка. Ахӕм цинтӕ дам бакодтам, фӕлӕ дам къухмӕ дам бырста. Афтӕ дам йӕхи размӕ дам фӕтарстыстӕм. Уымӕ дам фӕхӕца исты. Фӕлӕ дам йӕхи афтӕ куы къахмӕ, куы къухмӕ дам бырди, мӕ дам бахӕрын кодтам. Бӕхтӕм бахордта, сывӕллӕттимӕ дам фӕхъазди, но вӕртаты бынты абырди, ну, махырдӕм. Дам мах там афтӕ ӕнхъӕлдтам, кӕд дам ӕйттӕм рауагътай. Не зыдтой, афӕдзы размӕ бынтон ауагътон. Може, на, мы куы базыдтон, куы базыдтон, вот ӕрӕджы раздӕр куы федтӕн, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй зӕн нӕхимӕ ӕрбакодтаин. Мӕнӕ систай мӕнӕ дӕм дыккаг хатт куы рбазис уыцы видео дӕм нӕй? Мӕнӕ видеойы куыди бандол къахыл. Бандол къахыл видео? Нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ Ӕрвысто, по-моему. Цымӕ не скодтой ма, фӕлӕ ницы кӕнин, фӕстӕдӕр мӕ равдисдзыстӕм. Уый сыхӕгты чызг систа уӕд кӕрты. Хӕдзары мидӕг. Хер афтӕ хъусын уӕм Лада, ӕмӕ мӕхинымӕр та хъуыды кӕн, ома хер иуӕй-иутӕ, чи нӕм кӕсы телевизормӕ дӕр, уыдон дӕр зӕгъдзысты, стӕй ахъуыды кӕндзысты, ӕмӕ хӕдзармӕ хер кӕйдӕр сывӕллӕттӕй дӕр уӕлдай нӕу, ӕхсырсӕттӕгмӕ фӕнды скӕнын, зӕгъгӕ, хӕдзары. Бирӕтӕ йӕ ӕлхӕнгӕ дӕр бакӕнынц, бирӕтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕддӕр сӕхимӕ уыцы ныфс райсынц, цӕмӕй хӕдзары уыцы ӕхсырсӕттӕг уа. Цас раст у уыцы хъуыддаг? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыфӕнды ӕхсӕртӕг, ӕхсӕрсӕттӕг нӕ, фӕлӕ цыфӕнды хъӕддаг сырдӕн йӕ бынати хъӕды, нӕй йӕ хӕдзармӕ хӕссӕн. Ӕз мӕ сырдтӕ цас уарзын, ӕз дӕр ӕй мӕхӕдӕг ӕмбарын, йӕ бынати хъӕды, уадзгӕ дӕр ӕй уый тыххӕй акодтон. Мидӕгӕй куы дарай, уӕд та хъуамӕ алхатт дӕр уа кълеткӕйы хуылфы. Уый тыххӕй ма дзаумӕттӕ хсындзӕн, уӕдӕ телтӕ дӕр бахсындзӕн. Чъизидӕр кӕндзӕн. Чъизидӕр кӕндзӕн, телтӕ дӕр бахсындзӕн. Йӕ ток, токӕй амардзӕн, йӕ исты фыдбылыз сараздзӕн. Ӕнӕуи та иннӕ дӕумӕ цӕрӕгойтӕ нӕ вӕййы, уыдонимӕ сахуыр ис ӕви? Кӕмдӕр ын гыццылӕй къам уыди, куыддӕр мӕ бахӕс, уӕд мӕ сынт дӕр гыццыл уыди. Мӕйдӕр гыццыл уыди, мӕ кӕрдзи сӕрты кӕмдӕр бадтысты, ай йӕ сӕрыл бадти, кӕмдӕр ма ахӕм къам дӕр уыди, фӕлӕ не внӕлдтой кӕрӕдзимӕ. Ацахуыр сты, уӕд ӕй гӕды дӕр не внӕлдта. Зауыр, мӕнӕ дӕм хъусын, кӕсын мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ сывӕллӕттӕ ма куы уыдыстӕм, уӕд ахӕм зындгонд, куыд ӕй зӕгъон, уацмыс доктор Айболит, ӕвӕццӕгӕн, дӕ уарзондӕр уацмыстӕй иу уыдис. Куыд загъта, сын гыццылӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу хатт дӕр нӕ бакастӕн. Мама журналисттӕ дӕр афтӕ схуыдтой Стинский Айболит. Мы дис кодтам, же Айболит цӕмӕ хондзӕн ветеринаримӕ, ну, ницы бар дарын ветеринартӕм. Ныр дӕр мӕм куы фӕфыссынц адӕм, мама, не цъиумар кӕсут, жан ветеринар, куыд нӕ дам стут ветеринар, вот дам телевизор сфӕдзурынц. Нӕ жан зоолог дӕн, ветеринартӕм, мӕхӕдӕг жан ветеринартимӕ фӕкусын. Ма кӕд ветеринармӕ ницы бар дарыс, уӕддӕр сӕ цыма ветеринарты ӕвзӕрдӕр нӕ зоныс, мӕм афтӕ кӕсыс. Цыдӕр йӕ гуыбыны нӕ сӕрфын хъӕуы, лыстӕг хабар, фӕлӕ хъӕугӕ. Ӕмӕ Ермак куы кастӕн, уӕд ӕхсӕрсӕттӕгӕн, дам, ис ахӕм хӕдзары куы уа, дӕс азы кӕнӕ 12 азы фӕцӕрӕн, ир мӕнӕ хъӕддаг ран куы уа, ма хъӕды. Къаддӕр. Къаддӕр? О, цыфӕнды сырд дӕр хӕдзары мидӕг фылдӕр цӕры, уый тыххӕй мӕ хӕринаг агурынмӕ тӕй нӕй, йӕхи хъахъхъӕнынмӕ тӕй нӕй, ницы йын хъӕуы. Йӕ цард цӕры, фӕлӕ Фӕлӕ уый сӕрибар цард нӕу, мӕ чи зоны хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕ афтӕ кӕсы, рагӕй дӕр афтӕ дзырдтон, уыйбӕрц уадз мӕ зӕн сырд Хуыцау ын кӕд бон дӕтты, уӕд бон фӕцӕрӕд уӕгъдӕй, афӕдзы бӕсты кълеткӕйы хуылфы. Уацары уӕвыны бӕсты. Ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ куы дӕ бафӕрсӕм хӕдзары, ныртӕккӕ ахӕм, зӕгъӕм, бынтон гыццыл нӕ, фӕлӕ чысыл цавӕрдӕр цӕрӕгойтӕ дӕм кӕд мыййаг ис, йӕ сырдтӕ, кӕсгӕ кӕмӕ кӕныс, зын кӕсӕн кӕмӕ у? На фарон сӕрд цасдӕр хӕдзарӕй, ну, Ирыстонӕй ацыдтӕн ӕмӕ цӕмӕй мамӕн зын ма уа, уый тыххӕй сӕ кӕй уаргӕ бакодтон, кӕй кӕйдӕр загъдау карк дӕр нӕ ныууагътон нӕ хӕдзары уӕд. Мӕнмӕ ма мӕ халон баззади Винсент. Мӕ ныр дӕр ма уый. Халон хӕдзары? О, мӕ та райсомӕй рауадзын, рабон дӕр. Райсомӕй рауадзын, фӕратӕх-батӕх кӕны, кӕмты вӕййы дӕр нӕ фӕзоны. Ӕппӕты дарддӕр дӕ фӕстӕ кӕдӕм атахт? Мӕхи фӕстӕ нӕ атахти, фӕлӕ мӕ хойы фӕстӕ мӕ хо Фиагдон цӕры. Кӕд ӕй айхъуыстат, уӕд мӕ хӕдзармӕ цыди машинӕйыл, мӕ фӕстӕ атахти. Мӕ мӕрмададжы фыццаг машинӕ фесӕфта, нал уыдта. Мӕ мӕрмадагмӕ батахти, уым та уыди кӕмӕдӕр чындзӕхсӕв. Мӕ чындзӕхсӕвмӕ адӕмы нӕ уарзы, адӕмӕй нӕ тӕрсы, ӕмӕ чындзӕхсӕвмӕ батахти. Мӕ дам-иу куыд амӕй ауыдтой, дыккаг стӕй базыдтон, куы нӕ фӕзынди, ну, уыди ӕхсӕв нӕ фӕзынди, фӕлӕ райсомӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕрбацыдаид. Райсомӕй куы не рбацыд, уже мӕт кӕнын байдыдтон, айзӕн цыдӕр фӕци, ӕвӕццӕгӕн. Вот социалон хуызты къам баппӕрстон зын, афтӕ афтӕ зын фесӕфти. Мом вот цасдӕр фӕстӕмӕ дам ӕрмададжы чындзӕхсӕвы дӕхалон хуызӕни. Мом къам ӕрбарвыста, мӕ къах мын састыди, мӕ цӕгӕй дӕр йӕ къахимӕ. Зон, мӕ гыццыл фӕхӕцуджӕн ӕм тӕккӕ ныццӕудзӕн, ӕмӕ уже талынг уыди, ныццыдтӕн, фӕлӕ нал ссардтон. Чидӕр ӕмӕ йӕхимӕ хаста. Мӕ къухмӕ та зын куыд райста, зын, зӕм-зӕм мӕ ныфс куы нӕ хӕссын, тынг хӕцы. Уӕд дыккаг бон ныццыдтӕн ӕмӕ чындзӕхсӕв цы хӕдзар уыди, уыдоны хӕдзар Кришел бадти. Мӕ куы ауыдтон, мӕм ӕртахти, уӕд чындзӕхсӕв кӕм уыди, уыдон сылгоймаг мӕм разди, мӕ дам, ай дам дӕу у, мӕ дам, мӕ зӕно. Ды дам ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕныс, мах дам зонд старст фӕкодтам, ома дам, нӕ цин хабармӕ дам сау халон куы рбатахт. Чи куыд ахъуыды кодтай, чи цы зонын, уый та мугребон адӕм ӕрбатахт. Мӕ дӕр бахауд, ӕрцахстам, нӕхимӕ ӕрбаластам, уый фӕстӕ, ну, вӕййы фӕлӕ афтӕ нал атӕхы. Кӕд уӕлмӕрдтӕм батӕхы, уӕд хорз, ӕмӕ уый дӕр дзуры мын нӕ зоны, мадам, ингӕны сӕр сбаддзӕн, мадам, ныхӕстӕ кӕндзӕн. Мустафа дзуры. Ӕвзӕр дзыхӕй дӕр дзуры, стӕй стӕй ну потом йӕ ном Винсент, стӕй рауай, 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 рауай. Мӕ бирӕты дзурынц, дам, нын цы уӕлмӕрдты, дам, иу афтӕ истытӕ кусны ӕмӕ, дам, дӕ фӕстӕ ноджы нӕ ахӕм грубый хъӕлӕси. Мӕ, дам, чидӕр нам дзуры, чидӕр нам ныхӕстӕ кӕны. Уӕлмӕрдӕй Уӕлмӕрдӕй ахой, дам, ракӕсын, дам, адӕймаг нӕ уынын. Та та дзурын байдайы. Ахӕм цалдӕр минут ахӕм тарстам фӕкӕн, уый фӕстӕ мӕ куы ауынӕм, уӕд ай дӕ Зауыр халон куы. Хорз мил сахуыр сты. Ӕндӕр. Зауыр, цы цӕрӕгойтӕ дӕм уыдис, уыдонӕй фыццаг чи уыд, кӕуыл сахуыр дӕ, уый, стӕй дзы абон тынгдӕр кӕуыл ӕнкъард фӕкӕныс? Ӕнкъард, ӕвӕццӕгӕн, никӕуыл уый тыххӕй ӕмӕ куы мӕм ӕрбахауынц, уыцы бонӕй йӕ фӕзон. Ауадздзынӕ уый, ӕмӕ сыл, ну, нӕ сыл ахуыр кӕн. Ир афтӕмӕй та, ӕвӕццӕгӕн, иу хатт мӕм зыгъарӕг уыди. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй зыдтон, афтӕмӕй мын лӕппынтӕ йын райгуырди. Нӕхи мӕрдтӕ лӕппыны. Фӕлӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ну, тыхсти ӕвӕццӕгӕн кълеткӕ хуылфы ӕмӕ сӕ амардта сӕ. О, мӕ стӕй ну йӕхӕдӕг дӕр алыгъди. Хурмӕ йӕхӕдӕг алыгъди. Стӕй мӕнӕ ма ӕвӕццӕгӕн енотовидный собака кӕй хонынц, уыдон. Стӕй мӕнӕ ма сынт. Ӕнӕуи та куыйтӕ гӕдытӕ дӕм иу гыццылӕй никуы уыд? Ныр дӕр мӕм и. Ома уыдон Уыдон нӕ нымайын. Уыдон хъӕддаг сырдтӕ нымайын. Мӕнӕ уыцы спектакль хъазты бабызтӕ нымады не сты. Дыууӕ куыдзы, иу гӕды. Ладно, дӕумӕ ма мӕ гӕсгӕ цыдӕр ӕрмӕг ис, нӕ мӕ зон, кӕд мӕ мӕ зоныс. Ӕрмӕг мӕм уыдис, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ уыцы ӕрмӕг дӕр фӕстӕдӕр нӕ фӕлӕ мӕ гӕсгӕ бынтон нӕ бахауд кӕдӕм хъуыдис, уырдӕм. Фӕлӕ айразмӕ ӕз дӕр мӕнӕ Комсомольский паркӕй хонынц фӕскомцӕдисон паркы уым фӕцӕйцыдтӕн ӕмӕ иу чызг ӕнгузтӕ лӕвӕрдта ӕхсӕрӕгӕн, ӕхсӕрсӕттӕгӕн. Ӕмӕ зӕгъын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма мын ратт ахӕм фадат. Мӕ мын телефон систон, социалон хызӕгтӕй равӕрдтон. Мӕ мын афтӕ мӕ къух бадардтон. Мӕ ӕрбацыдис мӕм, сӕ мӕ къухӕй райста, мӕм тынг диссаг фӕкаст. Хӕдӕгай адӕммӕ фӕнды бахъахъхъӕн нӕй афтӕ хъӕддаг ӕхсӕрсӕттӕгтӕм, афтӕ вналынӕй хӕстӕг Мӕ сӕ на кодтон, афтӕ Низтӕ бешенство, переносчики бешенства. Уыдон Ой, чызг лӕвӕрдта мӕм сцыбӕл дӕн ӕз дӕр. Мӕхион гыццылӕй ӕрмӕ мӕхимӕ уыди ӕмӕ уымӕй Уымӕй тас нӕу, уый ӕмбарӕм. Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ прививкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр скӕныс. О, фӕкӕнынц ын. Мӕн дӕр бӕргӕ алы изӕр, афтӕ зон, антиочек цӕхӕрадони, ма алы изӕр бӕргӕ рацӕуын тепловизорӕй фӕкӕсын зӕнӕй, кӕд аонин. Фӕлӕ мӕ цӕст нӕма ӕрхӕцыди. Ӕрбацӕудзӕн та дӕм мӕнӕн ме уӕд къамтӕ ӕрбарвит. Ӕнӕмӕнгӕй уӕд. Тынг зӕрдиаг ныхас рауадис. Демӕ стыр бузныг дӕн. Хӕларзӕрдӕ адӕймаг дӕ ӕмӕ дӕ цард рӕсугъд мӕ хӕларӕй цӕуӕд. Бузныг, бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм уыдис нӕ абоны фембӕлд. Раст зӕгъыс, Лада, уӕдӕ нӕ фӕстӕ эфиры уыдзысты информацион службӕйы кусджытӕ, боны цауты тыххӕй уын хъусын кӕндзысты уырыссагау. Зӕрдӕрухсӕй цӕрут. Зӕгъӕм уын, хӕрзизӕр ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут, уӕ хуыздӕр бӕллицтӕн амондджын ӕвдисӕнтӕ ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.